Pernah nggak sih kalian berpikir bagaimana internet bisa sampai ke daerah yang jauh tanpa kabel? Salah satu jawabannya adalah microwave link. Data dikirim melalui antena parabola dari pemancar menuju penerima menggunakan gelombang radio frekuensi tinggi. Kira-kira apa saja komponen microwave link? Kamu mau tahu? Ini dia komponen microwave link. Antena parabola berfungsi untuk mengirim dan menerima sinyal gelombang mikro dengan fokus yang terarah. Tower komunikasi berfungsi sebagai tempat pemasangan antena agar sinyal dapat menjangkau area yang lebih luas. Radio microwave berfungsi mengubah data menjadi sinyal gelombang mikro untuk dikirim dan diterima antar perangkat komunikasi. Kekurangan microwave link, sinyal bisa terganggu cuaca buruk. Microwave link juga membutuhkan jalur tanpa penghalang. Gedung dan pohon dapat menghambat sinyal. Kelebihan microwave link, kecepatan transfer data tinggi, tidak memerlukan kabel panjang, instalasi lebih cepat, cocok untuk daerah terpencil, biaya lebih efisien. Microwave link banyak digunakan untuk BTS, provider internet, DTI, hingga komunikasi antar gedung. Dengan microwave link, komunikasi data menjadi lebih cepat dan efisien tanpa harus menggunakan kabel. Terima kasih,